Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. E tópiko di e video aki ta bida di kastidat. Kiko ta kastidat? Kastidat bo por bisa ku ta un palabra, un konsepto ku a bini pa por definí ora un persona ta biba den puresa. Su mente ta puru, su kurason ta puru, su espíritu ta puru, i dor ku esaki ta puru, e ta biba e virtut di puresa, esaki ta manifestá den tur su akshonnan tambe. Den lokual ku e ta papia, den lokual ku e ta hasi, den lokual ku e ta skohe, den desishonnan ku e ta tuma. Ora nos ta papia di un bida di kastidat, un hende hòmber ku un hende muhé mester sa kiko ta. Si un pareha disidí pa por tin relashon ku otro, relashon amoroso ku otro, relashon seksual ku otro, Nan dos ta forma un aliansa den un matrimonio, anto e ora ei nan dos ta keda fiel na otro. Esaki e ora ei ta nifiká ku ni e hòmber ni e muhé ta tene relashon ku otro personanan pasobra nan kompromiso ta pa ku otro. Si un persona ta su so i e biba un bida di kastidat, esaki ke men ku e no ta tene niun relashon ku niun hende, ni seksualmente ni amoroso e no tin. E tin amistat, pero e no tin e parti íntimo di hòmber ku muhé, e no tin e parti seksual, e no tin e parti amoroso. Tin personanan ku nan no por biba un bida di kastidat. Mi ta duna algun ehèmpel, hendenan ku por ehèmpel ta hopi aventuresko, ku no por para ketu, ku ta soltero pero ta buska i buska i ke mas i ke mas. E tipo di hendenan aki mester siña di tuma un desishon pa nan mes pa bida por bai bon. Pasobra si nan keda den un rumbo asina, hopi biaha ta daño nan ta hasi na un hende ku sí tabata ta ke un bida asina di kastidat, un bida puru. E tabata ta ke su soño ta, por ehèmpel, pa e por tin un kasá pa e por forma su famia. Òf, por ehèmpel, ku e no ke hasi daño na hende dor di tin un relashon ku nan, anto e sa bon bon ku e no por dura den e relashon, anto pa e laga nan kai. Dor di esaki nos mester kòmbersá hopi, kòmbersá ku otro pa nos por konosé kiko ta pasa den mente di hende. Pasobra t'asina ta ku den mente di hende hopi idea ta kuminsá i e ideanan aki ta haña e ora ei un práktika, un akshon. Hende ta bai laga nan ideanan bira realidat i tin bia e ideanan no ta e mihó ideanan pa humanidat, pa mundu. E plan di Dios ta pa traha komunidatnan chikitu ku nos ta yama famia den un komunidat grandi, den un universo mas grandi. E plan di Dios ta pa hòmber ku muhé uni pa asina ei den e komunidat aki por forma muchanan ku ta stabil, ku ta sigur, ku tin bon intenshon ku ta hasi bon p'e mundu aki i pa nan por ta felis. Si tin hende ku ta stroba e komunidatnan aki funshoná optimal, e hendenan aki ta daña tin biaha mente, kurason i spiritu di otronan ku ta òf tabata ta puru. Paso nos tur den nos tin e puresa komo virtut. Pero tin ku skohe p'e. Bo tin ku skohe pa hasi un virtut. Meskos ku bo tin e virtut di ta generoso i di ta pichiri, bo por skohe entre nan. Kiko ta bon pa un otro hasi? Kon ta bon pa nos mundu. Mas hende generoso, ma ménos hende ku hamber, ménos hende, laga nos bisa, ta buskando felisidat, ménos hende ku ta biba den pobresa, paso hende ta generoso. I e virtutnan aki nos tin ku sostené nan i pone kandela bou di nan pa asina ei e kandela di Spiritu Santu por manifestá i bira mas grandi. Virtut di amor. Tin amor i tin guera, pleitu, ribirishi. Kua di nan dos bo ta skohe? Tin pas, e virtut di pas, i tin e virtut di buska guera, bòmbòshi. Kua bo ta buska? Den amor tambe bo tin e virtut di amor i bo tin esun di desamor, di di no ke pordoná, si? Pasobra bo ta keda ku un hende na kurason i bo tin desamor p'e. Bo ta enemigu, enemistat. Bo tin tambe union, e virtut di union, i bo tin esun di desunion. Bo tin ku wak e ora ei kua di nan dos ta kumini bo. Tur e bon balornan, e virtutnan, ta bon. I e kosnan ku ta bai kontra e virtutnan ta malu, nan ta negativo. Anto ta p'esei nos tin ku wak. Si nos tin e konsepto di famia, Un konsepto di Dios ku ta bisa muchanan tin ku lanta den un famia pa nan por haña sosten, pa nan por haña e kuido. Un por ta asina ku dor di nos pashonnan òf dor di nos pensamentunan negativo òf dor di nos eksperenshanan negativo nos ta daña pa mas. Ke men ta hopi konsiente di kiko laga nos bisa bida ta ofresé, kiko ta kastidat i si bo por biba kastidat purba di bib'é i no daña pa otro. Dios bendishoná bo rikamente i keda riba e kaminda di bida, e kaminda di bèrdat.